The opportunity to travel up to An Mea Phung Luang and immerse ourselves in the lifestyle of the Karen people was at the invitation of the Phra Community College. I'd like to thank them for this opportunity and for expanding our horizons with cool cultural tourism opportunities in Thailand. Phra is actually one of the most heavily forested provinces in Thailand and home to over 17 different ethnic Karen minority villages. So here in An Mea Phung Luang, I'm going to meet the Puyai Ban, or the village headman, Mr. Kiat, who's going to teach me all about Karen traditions, lifestyle, clothing, food, and other pastimes here in Phra province. สวัสดีครับผมแล้วคุณเกียรติครับช่วยเล่าความหมายของชื่อแม่พุงหลวงได้ไหมครับคำว่าแม่พุงหลวงนี่มันเพี้ยนมาจากเป็นภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกกันในพื้นที่เนี่ยเพราะว่ามีพุงหลวงเป็นพุงหลวงเนี่ยหมายถึงเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยเป็นภาษากะเหรี่ยงเนาะมันเขียนเป็นภาษาไทยไม่ได้ก็เลยเป็นแม่พุงหลวงที่นี่ยังมีคนพูดภาษาบ้านไหมใช่ยังสื่อสารภาษากะเหรี่ยงอยู่กินข้าวหรือยังจะพูดยังไงครับกินข้าวยังอังมีกันเน่อังมีกันเน่ครับผมแล้วถ้าจะบอกว่ายังหิวจะพูดยังไงสุอามีช่วยแม่หิวข้าวหรือว่าอยากกินข้าวช่วยแม่ครับต่อไปนี้นะครับคุณผู้ใหญ่ก็จะพาท่านไปที่ไหนครับก็จะพาไปที่ดูการทอผ้าของชาวกะเหรี่ยง Mr. Giat has brought me into one of the homes of Kunyai, a village elder who still practices the traditional Karen method of weaving, which I have never seen an instrument quite like this before. คุณผู้ใหญ่ครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องที่เขาเรียกว่าอะไรครับใช่ครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ทอผ้าของกะเหรี่ยงเขาเรียกว่ากีเอลเพราะเขาจะใช้ตรงมัดเอวเนี่ยเป็นที่ดึงเป็นที่ยึดอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่คนกะเหรี่ยงเขาทำมาสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเนาะก็เป็นเอกลักษณ์ของกะเหรี่ยงแล้วชาวบ้านเขาทออะไรบ้างก็จะมีเสื้อนะครับมีย่ามแบบนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังทออะไรครับเป็นย่ามถุงย่ามถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนี่หลายมีหลายแบบผมอยากจะทำสอนผมได้ไหมครับคุณใหญ่ทำเป็นไหมจำเป็นครับจำเป็นครับเรื่องอยากจะทำให้ขอโทษครับโอ้ประจานไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ไม่นี่อันนี้คุณใหญ่ไม่ไหวแล้ว This might look easy but I assure you it is a very complicated labor-intensive very intricate process but that's one of the charms that's one of the things that we say that's sine or that irresistible charm the distinctive charm of Karen traditional weaving All right, now when it comes to food, there's one particular dish, a very distinctive dish in Karen cuisine called yam yen pla. แล้วคุณผู้ใหญ่นะครับยำเย็นปลาใช่ครับถูกไหมครับยำเย็นปลาถูกต้องแล้วมีส่วนประกอบมีวัตถุดิบอะไรบ้างก็จะมีปลาที่ย่างแล้วใช่ไหมครับย่างแล้วย่างให้สุกครับผมเครื่องปรุงก็จะมีพวกมีพริกมีตะไคร้มีกระเทียมนะครับข่าตำให้มันละเอียดแล้วก็อันนี้คืออะไรครับอันนี้คือปลาร้าแล้วก็มีถั่วเน่าถั่วเน่าที่สำคัญคือที่นี่มีมะแขวนอันนี้ปลูกที่นี่ด้วยเหรอครับใช่ครับผมปลูกที่นี่ครับลองชิมดูครับลองชิมได้ไหมกินเป็นนะครับเหรอโอเคเม็ดเดียวก็พอมะแขวน That's a power punch of heat ว้าวมะแขวนแล้วเวลากินแล้วรู้สึกปากจะสะอาดเหมือนก็จะล้างปากจะฉ่ำแล้วก็จะต่อไปนี้จะพูดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับ วิธีการทำจะเริ่มทำยังไงเริ่มต้นเราก็ใส่ปลาร้าหมกก่อนแล้วก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใส่แขวนมะแขวนนี้เราตำไว้ในเครื่องปรุงไปแล้วโอเคแยกออกให้แดนโยเห็นครับผมหลังจากนี้แล้วก็ปลาย่างไปใส่อันนี้ก็เป็นปลาอะไรครับปลาดุกครับผมปลาดุกนี่น่าจะพอดีโอเคยำเย็นปลาพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับผมลองดูอันนี้แบบกินแบบนี้ได้เนาะได้เลยครับผมว้าวอร่อย
ใช่รสชาติเข้มข้นมากๆเลยก็มีสมุนไพรเยอะ Good morning from Ban Mē Phung Luang. Doesn't matter what time of year it is up in this part of northern Thailand. You wake up in the morning, the air is fresh and cool, and there's this lovely fog that lifts up over the hills. You go walking through the village, and you could be a million miles away from the worries and the stress of city life. And that's one of the things I love about being up here. So this morning, Puyai Ban Kun Kiat has brought me up to meet a herbal medicine doctor using traditional types of herbs and remedies for every kind of conceivable ailment that ails you. สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอแล้ว คือหมอแหวะใช่ไหมครับ ครับหมอแหวลาวันครับ ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าที่นี่มีสมุนไพรหลากหลายชนิดใช่ไหมครับ ทำบ่อนึงมันจะร้อยหนึ่ง สมุนไพรหลากหลายชนิดแบบนี้นะครับ เอามาจากที่ไหนครับ เพราะว่าออกจากในบ้านในห้วยในเนี่ยเอาเม็ดพันธุ์เอามาเพาะมาขยาย อย่างนักศึกษาเชียงใหม่ก็เหลือกรุงเทพเนี่ยเขามาเห็นความรู้ที่นี่เขาเอาตามร้านจากนี้ไปใจ ถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ผมซื้อตรงกล้าที่นี่ ได้ แล้วผมเอากลับบ้านแล้วก็ปลูกต่อใช่ไหม ได้นี่ โอ้อันนี้เป็นหินหรืออันนี้เป็นอะไรครับ ใช่เป็น ว้าว สบู่เลือด อ๋ออันนี้เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเหรอ ครับ มันอยู่ เป็น บนเป็นหินสบู่เลือดว้าวอันนั้นคือเลือด เลือดสบู่นี่ It's blood from the leaf ต้องเอาตัวนี้มากินตัวนี้ อ๋อจะกินสูตรนี้เหรอครับ ว้าว อันนี้เป็นรากใช่ไหมครับ เราจะกินแบบนี้มันช่วยเรื่องอะไรครับ มันช่วยได้คือว่าเป็นกระเพาะเจ็บต้องลดความดันได้ แล้วคุณลุงครับอันนี้เป็นชนิดที่2อันนั้นมันคืออะไรครับ อันนี้คือว่าห้อมอ่ะห้อมที่เดียวของย่อมผ้า หอมอ๋อหอมคือแบบยอมผ้า indigo this is a type of indigo ครับ จริงเหรอครับ ครับ ตกลงอันนี้เราจะใช้เพื่อจะแบบต้มแล้วก็ย้อมผ้ามันจะออกมันเป็นสีน้ำเงินแบบเข้มๆที่สวย แต่บ้านผมในส่วนมากจะมาทำยา This is also good for alleviating fever and high temperature. They take the leaves like this and they crush them up, take several leaves together and tear them and crush them in your hand, hold it there for a little while, and it actually has a cooling sensation, and the belief and the evidence is that it reduces fever. This is the miracle herb, indigo. ลองดู มันจะทำให้ผมแบบลดความร้อนใช่ไหมครับ เป็นติดนี่มันก็ถูก ผมอยากจะลองชิมอะไรแบบสดๆ มีอะไรที่แนะนำให้แดเนียลชิมไหมครับ ตัวนี้ก็ได้อ่ะนี่อาจารย์ I want to taste something fresh. เขาจะเรียกว่าไอ้โป่งฟ้า โปร่งฝ้า มัน ทำไมครับ ดูมันจะมีรูน้อยๆอ่ะ อ่า เล็กๆเนี่ย It's transparent. วันละ4 ใบ 5 ใบสมัยก่อนเนี่ยพ่อว่ากินโพลีกินเหล้าแต่ไอ้ตัวนี้มานี่โพลีบ่กินละมันจะทำให้ลำคอชุ่มคอดี คนที่กินเหล้าหรือแบบสูบบุหรี่นานๆแล้วก็ลองกินอันนี้แล้วก็เขาเลิกง่ายกว่าใช่ไหมครับ เรื่องง่าย อร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก It's absolutely delicious. It tastes a little bit like licorice and cinnamon mixed together. We got ourselves a herbal blend of goodness here, right from the Ban Mē Phung Luang. Dr. Wet said there's only one herb in here, and it's this one called CNP, which when you look at it, looks a bit like random twigs or straw all bunched together. But he's put it in the clay pot and boiled it and added a little bit of pandan leaves just for a little bit of fragrance, a little bit of aroma. And he said this concoction is locally famous for helping reduce the symptoms of gout and muscle damage or joint swelling, joint issues. This might be a bit hot, just a bit hot on the hands. Yo! That is hot. Oh, hot. Hot. That is hot. Wow. It's a little bit like a green tea. That's good. That's a good mixture. Look at that. Okay, a visit to Ban Mē Phung Luang up in Phra province would not be complete without a little bit of adventure. So, Kun Kiat, the village headman, the Puyai Ban, has offered to take me
about 4 kilometers outside the city out to visit the waterfall, which is called the น้ำตกแม่พุงหลวงโอเคผู้ใหญ่บ้านไปเลย They said from here on out we got to walk. It's about 500-600 meters up into the mountains. But you know what's great? Just look at the scenery. It's the middle of the afternoon and it's not blazing hot, but over on top of the mountains on this side you see some nice mist and clouds raising over the top. It's that iconic view of northern Thailand that I just love. Yeah, ทำไมไม่มีใครบอกว่านั่งมอเตอร์ไซค์ได้ All right, we made it. The Mae Phung Luang waterfall. Little but lovely. Look at that. So, the Mae Phung Luang waterfall behind me, this is not one of those places in guidebooks or on websites. There's no ticket booth, no parking lot. It's not really well known to travelers or certainly not for tourists. So, if you have the opportunity to travel up to Ban Mae Phung Luang here in Phrä, you have to contact with local guides in the community or the village headman, Khun Giat, and they will send you up here. And when you get here, you have this little private slice of northern Thai paradise, probably all to yourself. On this side, these days, travelers like me, we feel like we want to explore those off-the-grid locations, away from the crowds and untouched by modern forms of tourism. That exactly explains the village of Ban Mae Phung Luang in the Wang Chinh district of Phrä province. In fact, the feeling I've had here the last couple of days reminds me of that very first time I came to Thailand over 25 years ago, where you're visiting a village, you feel like you're the first person ever to set foot inside it. And it's charming, it's natural, and you see locals preserving a way of life. Is that now the village of Ban Mae Phung Luang is developing small-scale, community-based tourism experiences, doing the things I've done in the last couple of days, so that you too can come and experience this hidden slice of northern Thai paradise. I think if you come and do the things I've done in the last few days, you too will fall in love with this Karen village nestled up in the hills of Phrä province. If you're like me, it won't be your only visit. You'll come back again and again. และสำหรับเส้นทางท่องเที่ยวแบนแม่พุงหลวงจังหวัดแพร่ก็ต้องขอขอบคุณโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อสืบสานประเพณีกลุ่มชาติพันธุ์จังหวัดแพร่วิทยาลัยชุมชนแพร่สังกัดสถาบันวิทยาลัยชุมชนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่เป็นผู้จัดกิจกรรมและเปิดโอกาสให้แดเนียลมาท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับซึ่งจะทำให้แดเนียลหลงรักกับเมืองไทยเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับ